Un cos cu mi ta encanta di e proyecto aki Stylish Living cu loke nos ta logrando cu ne ta pa tin tur e expertonan riba diferente genero hunto den un programa. Y esey ta loke nos ta logrando sin duda algun. Dunando abo como viewer naturalmente tur locual ta informacion importante ora bo ta construyendo, renovando of talbes bendiendo bo hogar. Pero tin trikinan di experto cu no ta tur ora bo ta haya informacion riba dje si bo no sa na cua porta pa bati. P'esey mes nos tin a bordo un arquitecto hoben cu tin tur e vision ariba locual ta e tendencianan di mas nobo cu ta bay drenta mercado den forma hopi fuerte. Den e transcurso di e añanan e gasto pa construi un cas ta keto bay bira mas halto. Kisaki aumentando ta haci'e dificil pa un hende por logra construi e cas di su soño. Pero cu ABJL and Partners como partner di bo proyecto, esaki no ta bay ta un problema. Nan principio ta basa riba innovacion, calidad incomparabel conuntamente cu beneficio infinito. Door di e pian di construccion e gastonan a subi e ultimo aña asina halto cu nos mester a bin cu alternativa. Y Greg y ami a wak diferente casnan caba cu awor a traha den sistema. Ke benta un sistema cu ta existi caba pero nunca nan a pushe porque ya e hendenan por a paga e construccion toch den e temponan ei. Pero awor cu e gastonan a bai asina halto casi e ta impagabel. Y el a bin cu e construccion aki cu ta tremendo. Pasobra e construccion aki ta no solamente ke ta bon, pero e ta baha bo gas di coriente tambe, pasobra e tin un sistema cu isolacion, e panelnan cu nan tin, cu energia, e gas di energia ta baha. E producto poderoso di ABA Allen Partners tin tur hende papiando di dje. Con nan por construi e cas di bo soño bahando bo gasto te cu 40% menos? Cual esaki ta posibel cu nan producto M2. Esaki ta un sistema construccion cu ta hopi economico, e ta hopi friendly den den sentido cu hero cu ta un natural mineral bo tin hopi si pasobra e ta den tera pero hero bo no ta gasta hopi hero riba dje, cemento bo no ta gasta hopi riba dje tampoco. Anto e parti mas grandi di e panel si bo por ripara e ta e e polyestyrene, e no ta foam, esei ta pa nos keda kla, e no ta foam, e ta un polyestyrene, high dense polyestyrene. Esaki ta bin di gas, natural gas. E importancia mas grandi di ABA Allen Partners ta e consistencia di un ekipo cualifica cu un bon conocimento di nan producto, cual ta haci cu nan por asisti den tur manera pa converti cada cliente su vision den realidad. Prome instancia ami tin un experiencia cu mi yegi traha mas cu 2000 cas cu e sistema aki na Venezuela cu pa cu gobierno ki ben un tres aña pasa cuatro aña pasa nos a traha un proyecto basta grandi mas cu 2000 cas nos a traha edificio te hasta cinco piso cu e sistema aki e edificionan tin mas cu cuatro aña traha y bo ta wak un scar den dje ki men tin garantia tambe riba esey anto ami tin hopi experiencia pa trahando riba e coy. Pero nos tin un skol di training na e mas serkano ku nos por bin kuné ta na Santo Domingo ku nos ta hiba nos hendenan e fabrika M2 ku ta esun ku ta ku ta fabrika e panelsnan nan ta train nos personal konstantemente. Ku 30 aña di eksperiencia M2 a sa di optené diferente tipo di aprobashon i sertifikashon ku ta deklará e konfiabilidat den nan produkto italiano. E produkto ta aprobá ku mas ku 20 aña misa na Aruba, e promé proyekto ku nan a trahele. I anos, ABGAL, e tine su sertifikashon kaba tambe ku e ta aprobá pa DOA. No ta importá kiko bo mester, ABJL and Partners hunto ku e Medue ta perkurá pa bo soño bira un realidat.